Na boso tur ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos rueda di prensa di Gobièrnu di Kòrsou pa awe djaluna dia 27 di aprel di aña 2020. Huntu ku nos awe nos tin señor Waldimir Kleinmoedig, kende ta e direktor di sektor di enseñansa i siensia di Kòrsou, i tambe nos tin señor Maharo Isenia, direktor di Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou, i tambe nos ta kompañá pa dòkter Izzy Gerstenbluth, kende naturalmente lo bai duna e rekuento usual di e último desaroyonan rondó di coronavirus aki na Kòrsou. Nos ta nos ta kuminsá mesora ku señor Waldimir Kleinmoedig. Señor. Felis mainta na un i tur. Pa nos di sektor di enseñansa i siensia un plaser di por informá boso di un ke otro. Mi ke kuminsá na gradisí vèlt di enseñansa pa tur esfuerso hasí pa te ainda pa kontinuashon di enseñansa riba distansia. Naturalmente tur hende ansioso pa sa ki momentu ta bai kuminsá ku enseñansa regular na skol. Despues di deliberashon ku e tim di krísis, awe mainta nos a yega na e siguiente informashon ku ta importante pa komuniká ku pueblo. Nos ta ban inisiá ku sentronan pre-eskolar dia 4 di mei. Mi ta ripití, dia 4 di mei nos ta inisiá tur aktividat na sentronan pre-eskolar. Pa nos por yega einan, ku kontribushon di Ministerio di GMN, nos ta trahando riba protokòlnan i checklist pa asina por evaluá kon e situashon ta pa kumpli ku esakinan promé ku inisiá. Pues, pa mi ripití, tur sentro pre-eskolar por kuminsá 4 di mei próksimo. Mi ta sigui pa skolnan di fundeshi, kualnan ta tantu supsidiá i no supsidiá. Nos ta bai tuma tres, dos pa tres siman pa hasi preparashon pa esaki. Den tim di krísis ku konseho di ekspertonan nos a nos a tuma nota ku e ta oke i safe pa kuminsá ku muchanan. Konsiderando esei nos ta kuminsá ku tur preparashonnan huntu ku direktivanan di skol i tur esnan responsabel den e kuadro akinan pa nos por prepará e reinisio di aktividatnan den skol di fundeshi. Pues nos lo tuma 2 pa 3 siman di tempu pa prepará i nos lo anunsiá via di e medionan di komunikashon general, esnan ofisial, pa kon nos ta ban sigui den e kuadro akinan. Mi ta sigui ku lo siguiente. Eindexamenklassenan, mi ta ripití, mi ta spesifiká nan tambe, vwo 6, havo 5, vsbo 4, anto sbo tambe, e klasnan final, nos ta bai reinisiá dia 18 di mei próksimo. Aki tambe teniendo kuenta ku preparashonnan nesesario ku mester tuma lugá denter di skol, tantu pa loke ta trata social distancing, pa loke ta trata higiena, medidanan ku gobièrnu mes tambe ta stipulá pa tene kuenta kuné den kolaborashon ku Ministerio di GMN, pero tambe mester tene kuenta ku mester organisá transporte eskolar, mester organisá tambe tur lokual ku tin di aber ku rooster una bes bo tin un situashon den skol adaptá. Pues mi ta ripití, tur eindexamenklas di enseñansa avansá i sbo ta inisiá dia 18 di mei próksimo. E otro tiponan di enseñansa, klasnan ku mi no a menshoná, nan nos ta bai tuma tempu un tiki mas tantu pa prepará, dunando prioridat unu na skolnan di fundeshi, sentronan preeskolar i eindexamenklas manera nos a indiká kaba. Manera mi a indiká tambe, mi ta ripitié, huntu ku GMN nos ta trahando riba protokòlnan i checklistnan pa tur skol, di moda ku nos por garantisá e siguridat i e riesgo ta minimal tantu pa alumno pero tambe pa personal. Pues, 3 siman di preparashon, nos lo traha riba e preparashon pa social distancing, adaptashon di e kuríkulo kaminda ta nesesario, di mes bo ta bai organisá tambe teniendo kuenta ku no ta tur mucha por bin skol pareu. Bo ta tuma medidanan nesesario pa ku esei. Un par di aspekto ku ta importante pa mi menshoná, nos nos ta bai sòru pa tur skol tin awa, na mi a mes aki awa koriente, pues mester tin awa pa laba man, mester tin abon, mester tin papel pa seka man i naturalmente produktonan pa desinfektá nan mester ta sufisiente den skol. Mi ke menshoná ku den e trayekto aki nos a konstatá ku digitalisashon di enseñansa ta imperativo, konsekuentemente lokual nos ta trahando riba dje ta pa analisá ki e situashon ta denter di skolnan pero tambe pafó di skol. Nos a konstatá ku hopi alumno a sigui ku nan lèsnan na kas pero tin situashon kaminda esaki no ta posibel dor di. Hecho ku no tin internet, no tin un device, no tin un computer òf algu asina, nos a desaroyá huntu ku Departamento di Maneho di Enseñansa i mi tin ku yama danki na un vrijwilliger tambe ku a kontribuí den esaki pa nos por analisá, hasi un assessment di e situashon na kada kas, anto na serka maestronan tambe, pa nos por definí kon e disponibilidat i akseso ta na internet i na lèsnan. Anto konsiderando esaki, nos lo fasilitá kaminda ta nesesario denter di realidatnan pa tin akseso na internet i tambe device di moda ku e mucha ku ta na kas por kontinuá ku su enseñansa. Mi ta tuma libertat pa anunsiá un último punto ku for di mañan den kolaborashon ku NPO Hulanda, BVN Hulanda, gobièrnunan di e kuater paisnan, tantu Kòrsou, Aruba, Sint Maarten i Hulanda lo inisiá School TV na televishon. Esaki ta pa kontribuí na e echo ku miéntras ku e mucha ta na kas, e por haña un tiki fasilitá lèsnan edukativo pa asina nan por sigui desaroyá. Mi ta menshoná kòrtiku esaki e oranan, si bo tin BVN na kas, e ta for di mañan, djamars, 28 di aprel, mitar di nuebe pa mitar di 11 mainta, ku un ripitishon mitar di tres pa mitar di sinku mèrdia. Nos yama danki na Telekòrsou pa fasilitá e transmishon parti mèrdia, pues for di mañan 2 or pa 4 or, tur mucha na Kòrsou ku ta riba un antena simpel por sigui School TV. Mi ta kere esaki ta un kontribushon hopi importante i edukativo. Nos ta gradisí tur esnan enbolbí. Mas informashon lo sigui den e kuadro akinan i naturalmente e disponibilidat di e transmishon aki via di otro medionan tambe. Pero mi ta djis wrap up pa pueblo. Sentronan preeskolar 4 di mei lo inisiá ku aktividatnan. Skolnan di fundeshi nos lo tuma 2 pa 3 siman pa preparashon pa nan por inisiá konsiderando ku e peliger pa kontaminashon ta mínimo. Dr. Isi lo elaborá riba esaki mas aki ratu. Eindexamen klassenan nos ta hasi tur e preparashon nesesario pa kuminsá 18 di mei, esaki ku énfasis pa terminá PTA i onderwijs en examenregeling. Anto huntu ku GMN nos ta desaroyando e protokòl i checklistnan nesesario pa asina tur kos por kana bon, safe pa tantu alumno komo personal. Sigui nos transmishonnan via di medionan ofisial di moda ku bo por keda informá pa loke ta trata informashon pa loke ta trata sektor di enseñansa i siensia. Danki, señor Vladimir Kleinmoedig, ku ta direktor di sektor di enseñansa i siensia. Manera ta konosí, nos ta den un konferensia di prensa kaminda ku un sistema digital ta wòrdu implementá. E miembro di prensa ta siguiendo nos na e momentu aki, pero lo bai haña oportunidat mas aki ratu pa hasi un pregunta for di un lokashon remoto, nan eigen, nan propio ofisina na kas òf na kaminda nan kantor di nan trabou ta. E siguiente rekuento, nos ta pasa palabra e ora ei pa señor Maharo Iseña. Señor Iseña. Danki, señor Figueroa. Ta bon pa nos por anunsiá algun punto mas tambe ku gobièrnu a bin traha riba e último dianan. Danki un biaha mas na tur nos hendenan pa sintonisá nos via di e kanal, bo kanal di preferensia. Anto mi ke pasa un ratu riba algun lista di algun anunsio ku nos ke hasi. Nos ke kòrda tur hende ku djabièrnè siman pasá direktor di CBS, ku ta para pa Centraal Bureau Statistiek, a trese dilanti ku e ta pidi koperashon di nos komunidat pa un enkuesta. Si ta bon, tur hende por haña un mensahe via di nan telefòn, sea den idioma hulandes, ingles, spañó òf papiamentu, i bo por skohe bo lenguahe di preferensia di manera e ora ei ku bo por yena e enkuesta. Nos ke enkurashá tòg tur hende pa por fabor sigui hasi e intento pa yena e enkuesta aki. Si abo no a yena esaki kaba, por fabor, yuda nos yena esaki. Di otro banda, pa esun ku si a yena kaba, no ta nesesario pa yena bèk di nobo. Pasobra CBS tin un sistema kaminda ku nan ta bai kalibrá pa pone ku tòg si nan ripará ku tin kosnan ku ta dòbel, e sistema mes ta saka afó ke men pa nos por fasilitá no solamente nos komunidat ku informashon mas lihé ku ta posibel, pero pa fasilitá tambe CBS, por fabor, no yena dòbel. Mi ta bai na e siguiente anunsio ku nos ke trese dilanti, anto akinan mi ke para ketu riba kon gobièrnu a bini ta hiba su maneho di suavisá òf manera nos ta bisa deeskalá e medidanan. Hopi hende ta puntra nan mes, kiko ta bai pasa? Pasobra awe tabata e loke nos ta bisa na ingles e deadline kaminda ku gobièrnu tin ku anunsiá ki ta bai pasa ku e toke de keda. Un djis dòkter Ezi ta bai papia un tiki mas riba e aspekto aki, pero ami ta bai papia mas awor aki riba algun anunsio riba suavisashon, esta deeskalashon di algun medida ku gobièrnu a bin ta tuma e último luna i mei. E promé punto ku mi ke para riba dje, e promé anunsio ku mi ke para riba dje, ta e anunsio general. Anto akinan mi ke para ketu riba e echo ku mi ta ben pasa dor di e nuebe puntonan aki. Si e deseskalashon no kana bon, lo hala e desishon aki bèk. Un bia mas, gobièrnu no tin komo deseo pa bai trèk yun desishon bèk. Esei natural nos yu no ke ante e no ta kumbini nos tampoko ku ta traha akinanan ku tambe ta bisa bo sa nos ke nos hendenan keda sera etcetera pasobra no ta esei ta nos deseo pero loke nos ta hasiendo awor aki ta nos tin ku keda sòru pa salubridat ta keda prioridat number uno riba tur loke ku ta pasando den e periodo ku nos ta konfronta nos mes ku covid diesnuebe ta p'esei nos ta bisa ku si nos mes no kontribuí si nos mes no kumpli ku e reglanan di higiena òf di distansia sosial Lastimamente ora gobierno ta hañ'é tin ku bira e desishon bèk. Nos no ke esaki, pero ta p'esei ta bon pa nos para ketu riba e punto kaminda ku nos ta bisa tur bia mensen, por fabor yuda nos tene e kòntròl sosial, pidi dos, nami dos, di manera ku nos por sigui mantené e suavisashon aki i sigui deeskalá e suavisashonnan aki. E di dos punto ta hasi e entrega ta nifiká bestèl online òf na telefòn. Ke men di un djis aki ora nos bai pasa dor di Anunsio number dos, tres i kuater, Ta bon pa para ketu ku ora nos ta papia di hasi bestelling, e ta nifiká ta sea via di telefòn, sea bo ta yama òf bo ta manda un whatsapp òf bo ta manda un mensahe, òf online si resultá ku un di e kompanianan por tin un wèpsait ku nan por hasi e pedido riba dje. E punto number tres ta papia di promé bo bai un restaurant òf truck i pan, bo mester hasi bo bo pedido adelantá via di telefòn, whatsapp online. Ke mende ta loke mi a kaba di trese dilanti. Punto number kuater, na momento ku bo ta bai buska e pedido, ta keda warda i laga nan tres'é na bo na vehíkulo. Ke men un djis aki ora mi bai pasa dor di punto dos, tres ku kuater nos ta ripará ku nos a suavisá di manera ku tòg hendenan por bai kuminsá bishitá truck i pan ku restaurantnan. Pero Na momento ku bo hasi esaki, ta na outo bo por risibí e servisio. Ke men yu hende no ta ba bai n'e bentana de trùk, yu hende no ta ba bai sinta den restaurant kome. Punto number sinku ta papia di semper apliká reglanan di higiena dor di entre otro laba man ku awe abon, tosa i nister den èleboog. Esaki ta papia pa su mes. Seis ta papia di semper mantené dos meter di distansha físiko òf sosial. Shete, Tur kompania mester pidi eksonerashon pa nan trahadónan via di Kalamidat punto cw. Manera nos a anunsiá promé, e eksonerashon aki lo dura ent mas o ménos 48 ora pa bo por haña esaki. I ocho, Tuma bo tempu plania i organisá bo mes promé bo Hasi petishon pa e eksonerashon aki si resultá ku ta un kompania bo ta. Nuebe ta e punto ku mi a trese dilanti kaba, ku ta dura 48 ora pa bo por haña esaki. E ora laga mi bai mesora riba e anunsio number dos. E anunsio number dos ku ku gobièrnu ke trese dilanti ta e parti di restorantnan. Anto akinan nos ke para ketu, nos ke pone aksento riba algun punto. Restorantnan, loke nos ta ban awor aki suavisá riba dje ta ku hendenan por bai hasi bishita na e restorantnan. Pero, kon e bishita mester tuma lugá? Ora bo yega na e restorant, bo no ta ba bai drenta den e restorant. Bo ta ba, bo ta, sorry, bo ta yega ku bo outo, bo ta keda den outo, anto e hende, e trahadónan di restorant ta bini serka bo na outo bin hasi entrega di e kuminda ku bo a bestèl. Ta p'esei nos ta bisa, ora ta papia di bestèl, nos ta papiando kinanan, bo ta bestèl na telefòn, sea via di un yamada, via di mensahe, via di whatsapp, Òf via di un sistema online, e por ta un wèpsait tambe. Ke men bo ta hasi bo bestelling, bo ta haña bo konfirmashon, bo ta kore bai n'e restorant, bo ta keda sinta den bo outo, anto e kompania mes lo sòru pa trese un sistema ku ta anunsiá ki ora bo yega na turno pa nan bin trese bo kuminda pa bo. E anunsio number dos ku nos ke ban para riba dje ta konta pa e parti di trùk i pan. Den kaso di trùk'i pan, e ta mesun kos ku den kaso di restorantnan. Ta bon pa mi para ketu tòg, ku restorantnan tambe, aparte di sera, inisialmente nan ta por a sera 7 or di anochi, pero awor ku nos a amplia esaki di manera ku nan por sera 8 or di anochi tambe. Dikon? Pasobra ya nan tin mas tempu tambe pa nan por atendé ku tur asuntunan ku nan tin ku atendé internamente. Esaki ta un feedback ku nos a risibí di nan. Anunsio number 2 ta papia di trùk'i pan. Trùk'i pan den kaso aki ta mesun kos ku restorant, bo ta kore bai na trùk'i pan. Na momento ku bo yega na trùk'i pan, bo mester sòru pa hasi bo bestelling via di telefòn for di adelantá. Un bia mas, telefòn ta nifiká yamada, mensahe, WhatsApp òf via di un sistema online ku por ta por ehèmpel, un website pa trùk'i pan pa hasi bo bestelling tambe. Un bes bo haña konfirmashon, bo ta kore bai na trùk'i pan, anto den kaso ku ora ora bo ta na trùk'i pan, bo ta keda sinta den outo si, anto trùk'i pan ta krea un sistema di manera ku por hasi entrega te na bo outo. Anto ta bon pa para ketu tantu pa restorant komo trùk'i pan den kaso aki, no lubidá ku e servisio di hasi entrega te na kas, òf na ofisina, òf un otro ku ta, esei ta keda vigente tambe, ke men di e delivery por keda tuma lugá. Mi ta bai ora riba e punto e anunsio number 4, ku nos ta papia akinan di hardware nan. Inisialmente, siman pasá nos a anunsiá ku hardware nan por habri, pero solamente den forma di drive-thru òf di manera ku bo por hasi entrega te na kas òf na ofisina òf kualke otro lugá ku ta di vitalidat. Den kaso aki, tin un adaptashon tambe, kaminda ku tur hende por bai e portanan di hardware por kuminsá habri, pa nan por drenta i bishitá hardware nan te paden. Pero den e kaso aki, e mesun reglanan, kasi e mesun reglanan ku nos a apliká pa supermerkadonan, nan tambe ta konta pa e hardware nan. Ke men mi duna un ehèmpel, si bo yega na kas, dilanti di kas, mi tin diferente strepi, ku ta pone distansia di 2 meter dilanti di otro. Esei ta un ehèmpel. Ke men e ora e hende, e klientenan mester para, riba un distansia di 2 meter ora nan yega na kas. Pero mesun kos tambe ta konta ku, por ehèmpel, e kantidat di hende limitá ku tin mag di drenta den e hardware. Esei tambe ta sumamente esensial. Tambe tin sierto hardware ku tin garoshi, ke men tur hende mester kore ku garoshi, si resultá ku komo hardware bo tin esaki, i regla di higiena i distansia sosial ta keda vigente. Kiko esei ta nifiká? Na entrada di hardware, mester tin un sistema di hand sanitizer, di manera ku hende por spuit esei den na man, pa asina desinfektá na man pa e bakteria, i si tin un garoshi ku nan tin kore kuné, mester sòru pa limpia e garoshi aki tambe. Ke men esaki tabata e puntonan ku mi ker a trese dilanti pa awe. Naturalmente, ta di importansia pa sobre loke nos a bin ta risibí komo retroalimentashon, mas bien konosí komo feedback, kontinuamente ta ku hopi hende ta bisa, pero dikon ta skohe pa no habri tur sektor mesora. Tambe bo ta haña ku un otro un retroalimentashon ku nos ta ta ku hende ta bisa, pero ta dikon si bo habri e sektor ei, bo ta habrié na manera ei, e no ta make sense, e ta zona hopi straño. Òf bo ta haña un otro punto ta bin dilanti, un hende ta bisa, pero tantu bal bo ta habri sektor limitá, pero toch nan no ta kumpli ku e reglanan di higiena. I ta p'esei awe via di un sistema un tiki mas fásil pa nos por duna un splikashon riba esaki, nos a pidi dòkter, naturalmente den konsulta ku dòkter, pa bai duna un splikashon kiko esaki ta nifiká i dikon gobièrnu ta tumando e pasonan aki nesesario di manera ku tur hende por komprondé realmente ta dikon ta skohe pa habri sektor tiki tiki i dikon tambe ta skohe pa habri sektornan di manera ku nos ta proponé pa habri e sektornan aki. I ta p'esei ora mi ta pasa palabra bèk ora pa señor Figaroa i despues nos ta bini bèk serka dòkter kaminda ku posiblemente mi mes tambe ta join pa yuda den e kaso aki ku e informashon realmente por yega serka nos komunidat, pasobra awe nos tin nos prensa tambe, anto ta hopi importante pa nos prensa e oportunidat pa hasi e preguntanan nesesario na momento ku nos terminá di duna informashon ku ta nesesario pa yega na nos komunidat. Danki, señor Maharo Isenia, ku ta direktor di Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou. I di manera ku el a bisa, nos tin nos prensa ta siguiendo nos for di nan lokashon remoto, laga mi yam'é nan home office, nan small office. Anto pa via digital nan ta komunikando ku nos, nan ta siguiendo e rueda di prensa i aki rato bo sa lo weta nan tambe hasiendo nan preguntanan pa via di un sistema di presensia virtual. Klaro ku tantu señor Maharu Isenia, e direktor di Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou i tambe señor Waldimir Kleinmoedig ta keda den nos zal akinan pa respondé kalke pregunta ku por bini di parti di prensa. Tambe nos ta bai tin e ora ei un e presentashon usual ku dòkter Izzy Gerstenbluth ta hasi mustrando tantu e último desaroyonan ku a tuma lugá den nos pais kinan relashoná ku e Covid diesnuebe òf coronavirus i tambe le bai naturalmente elaborá riba diferente dje medidanan i nan propósito i motibu manera ku señor Isenia a trese nan dilanti aworatu ei. Mi ta kere ku nos ta kla pa nos pasa palabra e ora ei pa dòkter Izzy Gerstenbluth, nos epidemiólogo. Dòkter. Pa mi. Bon dia shonnan tur. Danki señor Figueroa. Na mi kuminsá di bisa manera semper e sifranan tur hende por ta a fada di tende nan pero ta bon pa nos keda riba na altura di kiko ta pasando anto ta bon pa tende ku kos a keda menko. Ke men di nos ta ketu bai riba dieseis hende na tur ku a tèst positif. Nos tin un persona na hospital, nos tin dos hende na cas cu nos ta isola ainda, anto un lastimamente a fayece, ke men tin diesdos hende di e dieseisnan a recupera. Ke men esey a keda igual, anto nos ta sigui test. Awo, riba esey mes hende ta puntra manera señor Isenia a bisa, Dikon nos ta ketu bai? Nos tin hopi reklamo ku si ta keda na dieseis, anto bo no ta haña hende èkstra, dikon bo ta habri por fin, dikon bo ta tene nos den lockdown, dikon, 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 dikon bo ta strangle nos, dikon, etcetera. Atrobe shonnan, no ta pa prèt. Nos tur ta komprondé embergadura, anto ta importante pa sigui splika ta dikon por lo pronto tòg bo tin ku bai poko poko. Manera wòrdu anunsiá awor ei dor di meneer Isenia, dor di meneer Kleinmoedig tambe, ta sigui relahá e medidanan. Ta sigui deeskalá. Poko poko nos ta sigui deeskalá. Dikon bo tin ku bai poko poko? Pakiko esei ta nesesario? Dikon bo no por habri kon? Dikon bo no por bisa kita shelter in place pa kaba? Dikon esei no por? E lo por, nos ta spera dentro di poko, nos ta bai analisá i evaluá semanalmente for di awor aki, pero na mi purba di splika. Anto p'esei en bèrdat manera señor Maharo Isenia bisa, mi ta bai hasi uso di e bòrchi. Un bòrchi tremendo, por sierto, by the way. Pero anto la mi kuminsá di pidi despensa paso den kuadro di enseñansa mes El a faya ku mi paso mi no ta un pintor masha bon. Ke men, mi ta bai pinta Kòrsou volgens meneer Gerstenbluth. Pero mi tin ku esaki. Ya. Esaki, shownan, ta Kòrsou. Lo bo no pensa, pero e ta. Skematikamente anto, no? Esaki ta Kòrsou. Boso no ta sa, no? Pero e ta parse un tiki, right? Esaki ta nos haf. Si e ta Sint Joris bai, for de rest weet ik het allemaal niet. Pero kon tal, ki ta pasando? Pasobra hende ta bisa, ta dieseis hende so bo tin, mi amigo, dikon bo ta habri pa kaba? Nan mi purba splika. Lokual nos ta bisa semper ta ku bo tin, danki, ku bo tin sierto pockets. Ke men bo tin sierto lugánan por ta ku a keda bou di radar ku bo no ta mira, ku tin sierto lugánan kaminda tin hende ku tin síntomanan leve, aunke nan por pas'é pa otro pero den nan propio seno, ken dentro di nan nètwèrknan. Por ehèmpel, laga bisa akinan bo tin un grupo chikitu ku tin hende ku ta plama. Akinan tin un grupo chikitu, akinan tin un grupo chikitu. Ken bo tin un par di hende, no hopi, par di hende ku bo ku ta malu, solamente e malesa ta super leve, nan no mes no ta aster, pero nan ta plam'é bou di nan seno e grupo ku nan ta keda move den dje. Akinan igualmente, akinan igualmente. Te men nos no ta detektá nan. Nos ta bisa ku tin dieseis kaso ku nos a konfirmá. Nos no ta detektá nan tur. Awor, kiko ta pasa ora bo habri afó? Kiko ta pasa si go legu mai e shelter in place pa tur hende pareu? Kiko ta sosodé? E ora ei, esakinan chikitu ku tin, let's see if we can do something, kon e koi ta bai? Sí, ki dòkter ke hasi? Kambia koló. Hap. Kiko ta pasa? Tur hende esakinan ta kuminsá move na diferente lugá. Esakinan tambe ta kuminsá move diferente lugá. Aki, aya, akinan, nos tur ta bai tur kaminda. Ki koló mi no tin? Berde, bon, ook mooi. Esakinan tambe ta kuminsá move tur kaminda. Awor, in the meantime, akinan, mientras nan ta den nan seno, por ta nan a keda under the radar. Bo no a detektá malesa ménos severo. Pero si ta kuminsá mengua ku otro, e ora ei tur hende ta bin huntu, akinan nan tin diferente kaso, anto akinan nan por ta tin mas hende, mas hende ku si ta bira severamente malu. Bo ta haña juist e hendenan ku ta kore mas riesgo pasobra nan ta mas vulnerabel. Pasobra por ta akinan ta hende yòn ainda, pero akinan no mas. Ora nan ta bin huntu den supermerkado, ta bòshi hende tin. Ora ta bin huntu akinan nan den sierto hardware nan ta bòshi hende tin. E ta, mi ta spera e kaos aki ta duidelijk. E ta expres ku mi ta pintié manera un kaos. Ke meni, djis pa komprondé dòkter, ke meni si mi komprondé bon, loke ta pasando ta ku dòkter ta bisa ku na Kòrsou apesar ku nos tin e sifra di dieseis hende ku ta konosí, por resultá ku na Kòrsou ainda tin un grupo ku no ta konosí. Sí. Anto e grupo ei dòkter a yam'é pockets. Sí. Ke meni riba Kòrsou e ora por ta, mi ta bisa un kos, na banda abou por ta tin un grupo di sinku hende, aki nanan un tiki mas pa riba bo ta yaba un grupo di shete hende, anto aki nanan por ehèmpel bo por yaba un grupo di ocho hende. Si nos habri Kòrsou kompletamente manera hopi hende ta deseá dor ku naturalmente hende ta kansa di keda den kas dòkter, e ora si bo habri Kòrsou bo por haña bo e ora ku e ocho hendenan aki ta subi kaya mesun kos ku tur otro hende. Esei mi tin ku komprondé? Anto e ora e meskla ta bira mas grandi pasobra nan tin chèns di pega otro hende i e grupo ta bira mas grandi. Pero e ora dòkter pakiko habri Kòrsou tiki tiki e ora si e risiko aki t'ei? Kiko ta e riesgo di mas grandi? Kiko ta konan anto si bosan ta kòrda fe kuminsamentu a bisa tin sierto kos ku lo mester keda en place asta ora nos habri tur kos. Por ehèmpel evitá aglomerashonnan hopi grandi di hende. Ke men di si tin mass events nan no lo por por lo pronto. Dikon? Pasobra juist einanan Bo ta haña hopi hende huntu. Si ta djis un par di hende ta malu, anto tin mas hende ku ta vulnerabel, e ora e por krea un eksploshon tòg. Esei mi ta referí na dje na ora nos ta papia over di e e isla na Hapon. Kon e metro be? Hokkaido. Pero esei nan ta tin miedu di dje na Alemania tambe. Alemania tambe ta tin control severo, awor nan tambe ta tin miedu. Ora a habri afó, nan ta verwachtu e di dos ola, manera nos ta papia di dje. Pasobra nan ta kòrda, m'a splika ku nos lo bai verwachtu olanan. Kiko e di dos ola ta? Esaki, dikon un ola por bin mientrastantu ku bo no a habri pafó? Pa e motibu aki, pasobra bo tin hende partí ku wèliswaar nan no ta dje malu ei, por ta ta nèt den gruponan, den nètwèrkenan kaminda tin hende hóben, nan ta malu pero nan ta di asta ni mes etsetera, nos tur habri pareu, anto e ora nos ta bai tur kaminda, bo tin manera un mass gathering na Kòrsou, anto e ora bo ta haña atrobe e mes un kos ku nos ta tin miedu di dje to begin with. P'esei, shonnan, p'esei, pasenshi, p'esei mi ta blo bisa, pasenshi. Pasobra bo habri muchu lié, bo ta bai haña bo ku e problema aki. Pero dòkter Ori, kontestá mi esaki Ori. Si bo a bia tiki tiki, tòg bo por haña bo ku e problema aki pasobra e ocho hende ta sali, e shete hende ta sali òf e sinku hende, nan ta bai supermerkado, nan ta bai e laman, nan ta bai tur e tokonan, dus dikon e ora ei e ora ei si e no tin un efekto negativo pa Kòrsou? Esei ta juist lokual nos ke midi. Kua di e medidanan ku nos ta relahá, kiko ta añadí ta pa plama e malesa mas lihé? Esei ta unu. Esei ta e motibu dikon nos no ta bisa hasi tur kos pareu. P'esei mes ta e motibu ku nos ta bisa esei. Anto, ora bo bai tin otro konan ku ta si ta keda na vigor, pasobra esei tambe nos ta bisa. Bo por bai, pero kòrda tene distansia. Bo por bai, pero kòrda higiena. Kòrda laba bo man ku awa i habon òf ku hand sanitizer promé ku bo ta tresé na bo kara. Kòrda esei, ke men kiko ta pasa? Mi no sa si esei ta e pregunta di señor Isenia. Ora bo bai, por ehèmpel hende ta bisa, pero bosan ta papia ku e kèns. Awor bo a relahá, bo a bisa, ok, mi por bai hasi take out, pero e hende mes ku ta bin serka mi na mi outo no, e ta sigui plama, e tambe ta bai diferente outo, kiko e koi ta? Sí, shonnan, p'esei mes nos ta bisa, reglanan di higiena mester keda na vigor. Esei tambe ta un realidat ku nos tin ku siña biba kuné. E reglanan ei ketu bai. Anto e persona si e ta bin na bo auto pa entregá e tin ku mantené distansia. Esei ta un otro medida. E distansia sosial plus e reglanan di higiena. Ke men di, si bo kuminsá ku reglanan relahá na e manera aki, bo ta purba juist tené den bo grip. Si bo ta hasié poko poko, bo por vigilá si e medidanan tin efekto ku e embergadura ku bo tin miedu di dje pa e no pasa. Nos no ke un Hokkaido na Kòrsou. Nos no ke otro tipo di olanan grandi. Nos ta bai haña un ola, pero mientras tanto ku nos por kontrol'é, we're okay. Ke men dòkter, ke men e relevansha no ta sinta e ora ei si tin toke de keda si òf no. E relevansha ta sinta mas bien kon nos ta manehá pa habri nos sektornan tiki tiki I na ki manera nos ta habri nos sektornan? Esei mi tin ku komprondé? Eksaktamente. Esei, esei ta lokual nos ta purba, anto nos ta sigui relahá. Manera tende, manera tende meneer Isenia bisa kon nos ta sigui relahá. Manera tende di meneer Kleinmoedig, skolnan ta bai habri. Ta tuma un tiki tempu pa prepará, pero e ta bai tuma lugá. Ke men nos ta wel degelijk bezig di sigui relahá, pero met beleid. Ke men pa nos wak kiko e efektonan ta, pa nos maneh'é mas mihó ku ta posibel, pa nos purba di e forma ei habri ku koutelo i ku maneho pa sòru pa e desaster no tuma lugá. Si tin hende ku no ta kere esei, wak kiko a pasa na Hokkaido. Esei ta un ehèmpel hopi bon. P'esei bo tin ku mira, p'esei nos mes a bisa semper, kòrda ku lo tin un di dos ola. P'esei tin mester di sòru ku bo kapasidat di e kuido di salú ku bo a als'é pa por bai an e reto nobo ku lo bin. Ke lo bin ta sigur, pero bo tin ku ten'é manehabel. Ke men bo tin ku focus riba un par di otro kos. Ken ta bo gruponan mas vulnerabel? Bo hendenan grandi. Hendenan ku tin malesnan króniko, nan ta keda e grupo mas vulnerabel pa nan haña malesa. Tambe pakiko e ora ei e e meneer Kleinmoedig tambe a bisa awor ei dikon si ta safe pa habri skolnan pa mucha chikitu. Pasobra di tur e informashon ku nos tin, di tur investigashonnan ku a wòrdu hasi tambe, nos sa ku poko poko muchanan chikitu juist tin ménos malesa. Seka mucha chikitu, e chèns, e e parti ku nan ta añadí pa plama e malesa ta sumamente abou. Ke men juist mucha chikitu bo por relahá kuné. Bo por tene bo mes trankil, anto hasi lokual bo tin ku hasi. Loke bo si tin ku sòru p'e ta juist bo hendenan mas grandi. Si e hendenan mas grandi ta trese mucha nan skol, nos tin ku sòru pa no tin aglomerashon hopi na skol. T'esei ta e konan Ku enseñansa ku skolnan tin ku plania ainda kiko ta e mihó manera pa sòru pa tene esei na kuenta i tòg por laga enseñansa sigui mas mihó ku ta posibel, juist dirigí riba e muchanan chikitu, anto si pa motibonan di enseñansa e grupo di eindexamenklasnan nan tambe ta un foko di atenshon, anto esei tambe tin ku tuma un tiki tempu pa regla esei. Pero Asina trobe wel degelijk medidanan ku por relahá, ku mester relahá, ku nos ta bezig kuné. Si kos bai bon ku e konan ku nos ta hasi, e siguiente stapnan lo bin. Kon tal ku nos por evitá esaki? Pasobra esaki ta keda posibel. Anto esei nos tur mester komprondé, kimen tur hende ta bati nos kabes aden, di mi en partikular, dikon ta tende tur hende di strangle, Pero no ke tende hende di strangle, pero ke evita esaki, ke men bo ke habri afo. Manera a bisa tambe den kuminsamentu, anto mi ta bolbe ripiti, e uitspraak ei no ta di mi, ta un di un tal Thomas Poyo. Anto el a bisa, anto eigenlijk si bo bai bek, esei ta lokual nos ta purba di hasi tambe, If you hit hard and quickly, you can come back quickly. Anto esei ta lokual nos ta purba di hasi, pero bin bek ku beleid, Sí, nos ta dal duru. Sí, e ta dal bo ekonomia duru. Pero wak rondó di bo, henter mundu a wòrdu batí duru ku nan ekonomia. Pero si nos hasié na drechi, nos por purba bin bèk mas lihe ku ta posibel. Mas lihe posibel. Sí. Sí. Mi dòkter Rory, pa rekapitulá, so ta hopi importante pa prensa por hasi dòkter pregunta. Pa rekapitulá, ke meni, apesar ku dòkter ta anunsiá. ku ta 16 hende so nos tin na Kòrsou ku a kontraé e virus aki, ku di kual mayoria di nan a kura kaba, toch ta hopi importante pa nos ta kouteloso, pasobra por eksistí ku na Kòrsou esunnan ku nos no identifiká por ta kana rònt tambe òf den nan seno ku nan ta keda. Tambe a bin ku toke de keda. Dus a bin ku toke de keda, ya ora e no ta plama den Kòrsou, pero bo ta keda den bo seno kuné. Anto ora dòkter ta bisa, mester di natural, mester sigui midi, pa wak kuantu di e pockets nan aki nos tin na Kòrsou, anto di manera ku si ta 8 hende nos identifiká 7 hende òf ta 5 hende, si nos ta ban habri Kòrsou mes, pa nos habrié den sektor tiki-tiki. E motibu ta, pasobra si resultá esun ku nos no identifiká, toch a subi riba kaya, bo ta evitá ku e spreading, e plamamentu, no ta tuma lugá di manera grandi. Ta p'esei, bo no ta pone fiesta grandi, festival grandi, etc. Pasobra si un di nan tin e virus ei, hopi lihé, mayoria hende ta kontraé esaki. Anto, loke dòkter a bisa tambe ta hopi importante ora ku ora bo ta habri bo supermerkado tiki tiki, ora bo habri bo hardware tiki tiki, ora bo bai laman tiki tiki, loke bo ta hasi ta ora bo ta mantené e ora ei bo distansia sosial i banda di dje apliká tambe e reglanan di higiena, ku ta laba man, tosa den bo brasa. Anto esei ta pone e ora ei ku apesar esunnan ku nos no identifiká ta kana den nos na Kòrsou aki, toch e chèns pa e plama no ta bira grandi pasobra nos apliká distansia sosial i tambe e reglanan di higiena. Eksaktamente. Bo a kaba prueba awor ku bo no tin mester di mi mas, bo mes por No, no. Charla. Hopi bon. No. Pero djis pa añadí algun kos chikitu, tur korektamente, meneer Isenia, said exactly the plan. E ora pa lo futuro, kiko bo por verwacht e ora, kiko ta e idea pa sigui relahá ku mira ki efekto esei lo tin, anto gewoon hasié ku maneho, ku beleid, ku pensamentu su tras. Atrobe pa reenforsá lokual meneer Isenia a bisa. Esei ta e motibu, ainda punto tambe, di kon e grupo ei si di nos no. Kon di kon nan si nos tin mesun tipo di kos, di kon nos no. Pasobra si bo laga tur kos bai asina di repente, e kantidatnan ta akumulá. E lugánan kaminda bo ta bin huntu ta akumulá. E chèns pa ora bo krea aglomerashonnan grandi ta akumulá. E chèns ora pa bo krea un desaster tambe ta akumulá. P'esei nos tin ku bai poko poko. P'esei inkrementalmente, paulatinamente, bo tin ku bouw e op. Esei ta lokual nos ta bezig kuné. Ke men atrobe mi ta pidi pasenshi. Bati mi kabes den numa, ma esaki ta e manera ku nos tin ku bai. Wel degelijk nos tin ku habri, pero e mester bai poko poko. Bo tin ku hasi mas kos, sorry, bo tin ku hasi mas kos. Atrobe mi ta reiterá. Ora bo habri poko poko, bo tin ku sòru pa bo hendenan vulnerabel. Na Kòrsou nos tin hopi. Nos tin relativamente hopi hende grandi, nos tin relativamente hopi hende ku ta sufri di suku, ku ta sufri di preshon, ku ta sufri di kanser. E tipo, e gruponan ei ta kore mas riesgo pa malesa mas severo. Eseinan nos tin ku vigilá. Eseinan nos tin ku protehá mas tantu ku ta posibel pasobra no tin vakuna, pasobra no tin otro manera. Ke men e otro pocketnan, mayoria en berdat ta síntomanan leve, pero nan si por kousa ora bo ta drenta huntu pa otro hendenan, gruponan, si bira hopi malu. Esei nos tin ku protehá. Ke men di, behalve ku ta bai paulatinamente relahá e medidanan, tambe, anto esei m'a anunsiá kaba, ta oumentá bo kantidat di tèstnan. Ta bai kambia bo manera kon bo ta bai hasi tèst pa sigui vigilá mas ampliamente pa por pick up mas lihé hende ku por ta juist e pocketsnan ei ku nos ta papia di dje, pa por pick nan up mas mihó. Ke men di, focus riba e gruponan ku ta kore mas riesgo, amplia bo tèstnan, anto targeted tèstnan tambe pa juist, por ehèmpel, anto esei ta kona ku nos tin ku bai traha ainda huntu ku e kasnan di hende grandi, ku verpleeghuis, etc. Etc. Pa wak si juist e hendenan ku ta traha e ideanan, pa sòru ku nan no ta breng over malesa, nan no ta bira malu mes, pero hende ku ta bishitá tambe no ta breng over juist malesa pa e grupo vulnerabel ei. Esei e tres pidanan ei. Enfoká pa no sòru pa tin aglomerashon grandi pa hende, esei ta keda. Sòru pa bo gruponan vulnerabel, targeted testing, amplia testing, sigui vigilá i wak e medidanan di higiena ku nos a bisa i distansia sosial. Eseinan ta keda e backbone di e maneho ku lo sigui di awor en adelante. Anto tanten e ora ta suavisá tur e medidanan tiki tiki pa e parti ekonómiko tambe por kana, pero teniendo na kuenta ku salubridat ta prioridat number uno. Exactly. Anto e ora na su turno dòkter e ora lo keda midi, tanten ku ta sigui abri mas sektor, dòkter lo keda midi tambe pa sòru pa ta keda midi ku nos ta bayendo bon si òf no i si nos por sigui abri mas sektor si òf no. Yes? Korekto. Bo, mi ke pasa palabra pa Egwin. Danki Dòkter Izzy Gerstenbluth i tambe señor Maharu Isenia, direktor di Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou. I mi ke kòrda tur hende ku señor Wladimir Kleinmoedig tambe ta huntu ku nos den e sala aki awe pa kontestá eventual preguntanan ku por bini den nan direkshon. Tin un kos sumamente importante ku ta hungando un ròl awor aki. Ku e sistema digital aki nos ta ripará ku tin muchu mas tantu miembronan di prensa ku por partisipá den mes momento. Anto esaki ta pone ku aun mas importante ta bira aplikashon di e reglanan ku nos tin pa ku hasimentu di pregunta. Dos pregunta pa kada miembro di prensa. Bo pregunta aklaratorio tambe ta parti di un, tambe ta un di e dos preguntanan aki. Por fabor, tenele konsiso, direkto. Notifiká ta na ken bo ta hasi e pregunta aki. No hasi kambio na bo na bo device, na bo computer, na bo microfoon, na bo headphone, pa no ta e momento ku bo ta hasi una pregunta nos tin un issue kuné nos tin bai switch pa otro hende. Nos ta bai kuminsá ku e promé pregunta, tene kuenta ku e tempu di tur hendenan ku ta skuchando, ku ta wardando nan bùrt pa yega tambe, i tambe e airtime ku nos ta fiando for di e diferente medianan sosial, ke men di laga nos tene el lo mas efisiente posibel. I nos ta habri e sirkuito virtual e ora ei ku señor Yves Cooper. Señor Cooper, bo ta huntu ku nos? Proba mi t'ei. Promé ku mi hasi mi pregunta, mi pregunta mi kier a djis remarká ku Maharo a hasi tur e preguntanan ku mi kier hasi, pero mi ta mi ta hasi un pregunta tòg na dòkter Gerstenbluth. Dòkter, hendenan den e pocket nai no? Nan no a bai supermerkado, nan no a bai kue gasolin, nan no a bai laman, nan bai kana. Ki garantia nos tin ku si akaso tin pocket ku e hendenai dia nan number di outo tabata na vigor ku nan no a sali bai otro kaminda? Ki garantia nos tin? Danki señor Cooper. Dokter, e pregunta aki ta directamente na abo, mi ta mira. Dokter? Sí, danki señor Cooper. Nos no tin niun garantia, paso manera mi a bisa caba, ta pockets cu a keda bou di radar ke men di porta nan ta tin malesa leve, nan mes no a aster, ke men nan no a comunica, nan no a yega cerca dokter, ke men bo no sa. Pero p'esey mes Meneer Cooper, p'esei mes ta importante dikon e medidanan di social distancing ta keda na vigor na e supermerkadonan. P'esei mes e reglanan di higiena mester keda in place, juist pasobra bo no tin sigur. Pasobra nan por a bin. Kiko e diferencia ta di lokual mi purba di splika? Si bo a kita tur e reglanan awor ainda bo a purba limitá e kantidat di dianan ei, e kantidat di hende ku ta riba kaya pasobra bo ta purba Mengua e chèns riba aglomerashonnan grandi di hende. Pasobra si bo no hasi esei, si bo ta laga tur kos bai, e ora ei e chèns ku wèl degelijk bo ta infektá otro ta subi. E ora ei chèns ta subi. Ke men di p'esei bo no por laga aglomerashonnan grandi tuma lugá, p'esei esei ta keda in place i p'esei e medidanan di social distancing ku higiena ta keda in place. Juist pasobra bo no tin sigur, juist pasobra bo no por duna e garantia ei. P'esei mi ta spera e kontesta ta duidelijk pa e lokual bo a puntra, meneer Cooper. Danki dòkter Gerstenbluth. Señor Cooper, bo siguiente pregunta. Señor Figueroa, mi pregunta ta relashoná ku lokual señor Kleinmoedig a bisa, pero mi sa ku e no por kontest'é, kisas Maharo por kontest'é. Señor Kleinmoedig a bisa ku skol pre-eskolar ta bai kuminsá. Awor kon ta hasi ku plachi number? Pasobra un ta Kon ende nan ta hasi ku plachi number? E plachi number nan ta nan ta pa drua den otro, nan tur ta bai skol e ora ei. Señor Cooper, danki pa bo pregunta i e ta un pregunta legítimo. Mi ta bai wak awor aki si por ta señor Kleinmoedig mes ta bai hasi un respuesta riba esaki òf ku e ta pasa e palabra pa señor Mahario Seña. Mi ta kuminsá ku señor Kleinmoedig. Señor Kleinmoedig, por fabor. Sí, kòrtiku, esaki ta e siguiente puntonan ku nos ta bai kaba di deliberá kuné den e tim di krísis. Naturalmente e ministerionan korespondiente mester ta presente, pues huntu ku Ministerio di Hustisia nos lo kaba di traha riba esaki i komuniká mas pronto posibel kon e parti di plachi number di dia ta bai kana. Konsiderando ku e muchanan mester bai skol. Pues nos ta tene kuenta kuné i e ta punto di agenda ku nos ta bai deliberá riba dje e siman aki anto pa nos por komuniká ku pueblo. Danki señor Kleinmoedig. Pa e siguiente pregunta nos ta bai habri e link ku señor Sulbaran. Señor Sulbaran, bo tin bandanan? Sí, mi ta. Mi pregunta pa señor Gerstenbluth. Señor Gerstenbluth, ta bon ku bo trese e ehèmpel di Hokkaido dilanti, pasobra práktikamente ta awor ku el a práktikamente bira konosí, pero den nan kaso tambe mi ta kere mester a menshoná ku nan a habri nan fronteranan di tal forma te ku despues di kuater siman nan a mester a en bèrdat haña un di dos ola kual a bira un ehèmpel na mundu pa Pa mustra kon e kosnan no mester bai. Den nos kaso nos no habri nos fronteranan pero mi ta imaginá ku ta un strès enorme pa bo persona keda entre ekonomia i tambe bida di hende. Pero e parti di Aikido ta ta un kaso spesífiko ku kisas segun tempu ta bai nos lo sa mas tantu kos. Kòrsou riba su mes ta práktikamente pegá prinsipalmente e sekshon di konstrukshon i tambe e sekshon naturalmente ku Banko Sentral ta enfatisá riba dje pa stimulá ekonomia. Un biaha mas, pregunta si, dikon, si, no. No sigui puntra bo un biaha kaba. E indikatornan a base di kua bo ta tuma òf konsehá gobièrnu riba dje. Segun nos ta bai haña mas datos, nan nan por wòrdu klarifiká dor di e informashonnan ku bo ta hañando, anto a base di sifras bo ta tumando bo desishonnan. Danki señor Sulbaran. Dòkter? Sí, danki señor Sulbaran, danki pa bo pregunta. Bo tin rason, Hokkaido ta fronteranan pafó. Di esei bo no a tende nos menshoná nada. Mi a bisa semper ora esei ta e siguiente fase, ora bo ta kere ku bo tin e bòi kòntròl, pero p'esei bo tin ku hasi esaki promé, bo tin ku tin sigur ku internamente bo tin e bòi kòntròl. Si bo tin e bòi kòntròl, Pasobra esei m'a menshoná Hokkaido, esaki mas bien pa bo sa sigur ku internamente ku bo pick up all e pocketsnan ku bo por deal ku e konsekuensia si en bèrdat lo tin pockets si òf no. Ke men di esei ta lokual nos ta bezig kuné awor aki. Esei ta un randvoorwaarde pa bo por habri tur e sektornan ku bo ta papiando di dje. Pasobra nos ta bezig ku esei. Enton eseinan lo bin. Lo bin den transkurso di e siman lo bai anunsiá mas i mas ku ta habri. Konan ku ta den tapara ta en bèrdat konstrukshon, ta en bèrdat otro tipo di konan ku ta bin. Esei ta den tapara pero e tin ku bai paulatinamente pa e motibunan ku mi a kabi splika. Esei ta importante. E siguiente fase, ki ora bo ta habri bo frontera? Atrobe, si bo ta kere bo ta ok paden, bo tin e bòi kòntròl, bo tin e medidanan en place pa por akapará si bin un oumento di kaso dor di importá afó. E ora ei bo por pensa di habri. Anto kiko ta e randvoorwaarden, kiko ta e eksigensianan ku bo ta bai buta pa bo por drenta? Anto esei eksigensianan fuerte. Immers, manera nos a papia tambe den pasado over di karantena, turismo di karantena, whatever you want to call it. E punto mester ta ku tur hende ku ta drenta mester ta den karantena obligatorio pa dieskuater dia. Asta bo por pensa si bo tèstnan ta mas mihó pa bo hasi un tèst di ora nan drenta si bo e por bisa bo si el a wòrdu infektá si òf nò. Bo no sa muchu di inmunidat opbou, ke men esei ta bira un problema por lo pronto. Di dos, bo por exigí en todo caso cu ora drenta cu bo tin sigur cu nan ta positivo, anto despues ora bo saca nan for di carantena pa bo test atrobe pa tin sigur cu nan no ta positivo. Esei ta e cona cu bo por pensa riba dje, pero e haci e mas safe cu ta posibel pa en berdad laga hende drenta anto tog disfruta si nan tin dispuesto of disposicion pa keda mas largu tempu. Si nan lo keda mas largu na Kòrsou, anto e ora nan ta akòrt pa e ora ei keda dieskuater dia den den karantena ku nan tin ku usa esei den antemano. Esei ta e kosnan ku bo tin ku pensa erover. Bo pregunta over di sifra, mas tantu posibel nos ta purba en berdat bai riba sifra. Ke nos ta wak e kantidat di testnan ku nos ta hasi, kantidat di hende ku a test. Nos ta wak e porsentahe di hende ku ta positivo. Nos ta wak e kantidat di hende ku ta bin ku malesa infeksioso over across the board serka nos syndromic surveillance sistema. Nos a amplia e kantidat di testnan ku nos ta hasi riba e pais. Nos ta wak kiko nos por hasi pa e gruponan vulnerabel pa nos protehá nan mas tantu. Esaki ta kono ku nos ta wak, plus nos ta pendiente, si mi tin ku bisa berdat, esei no a logra te ku awor ki mi ta spera ku awe mes anto lo sigui, pa nos por midi e moveshon riba e isla pa Koppel esei na posibel infekshonnan ku ta bin despues. Esei ta e konan ku nos ta bezig kuné pa keda wak sifranan, wak moveshon di hende, wak kiko esei ta nifiká pa bo por habri poko poko mas i mas. E otro kosnan ku nos ta wak ta, por sierto, tambe parti di e enkuesta di CBS pa wak e embergadura di lokual nos ta hasiendo, lokual nos tur ta pasando dor di dje riba ekonomia, riba e parti di soshal, riba e parti mental. Nos tin otro sistema ku banda di dje tambe ta kore. Sorry, ku nos a puntra nos medikonan ku ta partisipá den e syndromic surveillance pa nan tambe nota pa nos Kuant si nan ta mira un oumento i kuantu e oumento ta? Si nos por kuantifiká esei, e oumento ku hende ku ta den problema soshal òf ku tin violensia na kas òf otro tipo di violensia pa usa eseinan komo indikatornan pa wak kiko e efektonan ta anto pa guia nos Kon ki otro opvang nos tin ku tin p'esei si nos no por akapará pa drecha e situashon ekonómiko-sosial mas lié? Ke men, esei ta e fokonan, esei ta e tipo di informashonnan ku nos ta bezig di gara ketu bai, lòs di tur e informashonnan ekonómiko, naturalmente esei ta otro departamento, esei no ta ami, ku tambe ta wak lòs di e informashon ku SOAW, parti soshal, tambe ta tuma, ke men di tin diferente gruponan ta purba haña mas tantu datos ku ta posibel pa en bèrdat manera bo ta pidi pa laga bo maneho wòrdu guiá dor di lokual bo ta midi, lokual bo ta wak, anto pa esei ta e moving factor pa bo sa na unda bo focus di bo maneho mester ta. Mi no sa si mi a kontestá bo pregunta, I hope so, pero laga mi sa. Danki Dòkter Gerstenbluth. Señor Subaran, bo siguiente pregunta. Sí, mi siguiente pregunta bai pa Gerstenbluth mes. Señor Gerstenbluth ta papia konvinsentemente over di e pocketsnan. Nos tin un tiki informashon ku aparentemente awe meinta ta tin un grupo di hende a bai test, anto nos ta yando basta pregunta riba esei. Señor Gerstenbluth tin informacion di esey cu awe meinta mester a sali cu un tiki urgencia pa haci algun test aparentemente di un grupo di hende cu tabata hunto sin sin cu no tin resultado si ta chispa nos sa esey. Danki señor Sulbaran. Señor Dòkter Gerstenbluth. Te ku ayera anochi por ta den kurso di mainta a bin petishonnan pa tèst, mi no ta ekskluí esei, pero mi no ta na altura pasobra ami mes tabata den fòrti den reunionnan henter mainta, anto dòkter Alcalá ta da na kabes di e e tèstmentu ei sí, ke men e ta bien posibel ku e mester a bai hasi sierto konan, dat kan, mi no ta na altura, mi lo chèk bèk kuné mas pronto posibel anto pa averiguá kiko ta pasando, pero mi Mi tin ku debe bo e e kontesta riba e pregunta ei. Danki Dòkter Gerstenbluth. P'e siguiente pregunta nos ta bai habri sirkuito ku Khalil Guribaldi di Ons Radio. Khalil, bo ta e bandanan ku nos? Sí, mi dei. Felis atardi. Mi kier a hasi mi pregunta na señor Kleinmoedig. Señor Kleinmoedig, señor Kleinmoedig a splika tokante di tokante di e skolnan, e preeskolarnan, pero mi pregunta ta e ora kiko òf tin informashon ku e hendenan mester sa kuantu or e preeskolarnan lo keda abrí, k'esei boso tin e pregunta ei ta bai bini despues, no? Danki Khalil. Señor Kleinmoedig. Sí, sí, danki pa e pregunta. E oranan pa loke ta trata skolnan preeskolar, na en prinsipio ta keda normal. Sin embargo, lokual ta importante pa nos warda djis e siman aki ainda ta pa nos por haña e informashon, e protokòl di GMN ku ta definí kon nos ta organisá e preeskolar tambe. Esaki ta konta tambe pa skolnan di fundeshi. Pues e protokòl nos tin ne den konsepto, anto esaki naturalmente ta definí oke kon bo ta organisá bo sentro preeskolar. Pa loke ta trata e kontaminashon bou di muchanan chikitu asina ta minimal, pues bo por ferwagt ku no ta kambionan masha grandi mes, mas bien pa protekshon di e personal bo ta hasi i naturalmente midinan pa ku higiena. Pero sali for di e punto di bista, mi ke bidi pueblo sali for di e punto di bista ku e orarionan ta igual na lokual nos a kustumbrá, si no, si ta diferente, e sentro lo komuniká esaki ku e mayornan korespondiente. Danki señor Kleinmoedig. Khalil, pa bo siguiente pregunta. Sí, mi siguiente pregunta ta, mi ta supone ku señor Kleinmoedig por kontestá mi esaki. Ki ta trata di hóbennan ku ta a bai afó ku SSC, hóbennan ku ta afó ku ta studiando òf ku tin ku bai studia, kiko lo sosodé ku esei? Pasobra hopi, nos haña hopi mensahe ku hóbennan ta bisa nos, mi no sa ki mi tin hasi, Mi no sa komo bin Kòrsou bèk, mi ta pegá, mi no haña kas. Kiko ta e, kiko boso tin komo solushon pa nan? Danki Khalil. Mi ta kere ku e pregunta aki señor Kleinmoedig mes por kontest'é, no? Señor Kleinmoedig? Sí, e punto pa loke ta trata bursale, nan mi e bursale tambe tin nos atencion. Nos a cuminsa delibera riba esaki den e team di crisis considerando cu hobennan cu ta termina scol e aña aki Tin ora bo tin un hoben tambe ku ta na klas ku tin un aña di pousa ta disidí ku e ta bai studia afó. Konsiderando ku nos ta den un situashon di krísis, nos tin ku evaluá esaki hopi bon. Nos tin ku wak si e ta posibel, pasobra awor aki por ehèmpel luchtruim ta será. Anto e ora ei nos mester haña klaridat pa loke ta trata apertura di luchtruim, apertura ku di buelonan di e diferente kompanianan, so nos ta papia solamente di Hulanda, nos ta papia di Merka i region, pues tin algun investigashon ku nos ta hasiendo huntu ku e aktornan korespondiente, mi ta papia kinan di SSC, nos ta papia di skolnan, dekanonan naturalmente, pa nos por definí oke, ki e grupo ta, anto kon nos ta ban atendé ku esaki. Imperativo ta pa tur hende para ketu na dje ta ku nos ta den un momento di krísis, anto esei por resultá, esei por nifiká ku nos no por bula e aña aki. Pues, komo ministerio, huntu ku e tim di krísis nos ta trahando riba diferente senario kon nos lo atendé e asuntu aki. Pues, por nos ta trahando riba opshonnan tambe lokal, pero tambe awendia via di e kaminda digital, virtual, bo por sigui un estudio. Pues, nos ta analisando tur situashon. Ta un bon pregunta, Khalil. Nos lo bin bèk riba dje pronto, una bes ku nos definí basá riba e spektativanan pa yüli Augustus, si luchtruim ta abrí, e ora ei nos por papia ku nan por di papia definitivamente studiantenan por bai si òf nò. Danki señor Kleinmoedig. I pa e siguiente pregunta nos ta bai habri konekshon ku señor Erwin Rafaela. Señor Rafaela, bo ta huntu ku nos? Sí, mi t'ei. Bon dia tur hende. Mi pregunta ta na señor Kleinmoedig. Pero mi ke kuminsá na bisa ku mi ta haña ku e informashonnan ku e tòg un buèlta un tiki dudoso den sentido ku no a pone énfasis tantu riba hende grandi komo grupo di riesgo primeramente. Ta tin hopi momento ku no tabata tabata bisa ku tur hende ta kore riesgo, tur hende ta mester peligroso etcetera, pero awor direpente awor ku ta bai habri skol direpente el a kohe e buèlta ei. P'esei mi pregunta na señor Kleinmoedig, M'a tuma nota di masha hopi persona ku a trese padilanti ku nan preokupashon, prinsipalmente nan hendenan prominente den sektor di enseñansa. M'a tende hopi hende bisa ku nan ta mira e situashon di skol na Kòrsou hopi delikado. Nan a menshoná asta e kuestion di tenementu di distansia sosial komo un kos ku no ta bai fásilmente. Aspekto di higiena bin padilanti. Awor di repente tòg ta bai abri skol. E puntonan ku a bin padilanti prominentemente dor di hendenan ku konosé e sektor ei e no ta konta mas a resolvé? Esei ta mi pregunta. Danki señor Rafaela. E nos ta pasa e pregunta mesora pa promé pa señor, sorry, dòkter Isaac Eisenbloed, kaba pa señor Kleinmoedig. Sí, danki. E pregunta no tabata pa mi, señor Rafaela, pero sinembargo mi tin ku korigí algu ku mi ta kere ta e imágen ta un tiki distorted, si mi tin mag. Mi no ta kere ku ta kuadra ku nos no a bisa ku hende grandi ta e foko di atenshon òf ku esei ta e grupo mas vulnerabel. Esei juist a bisa for di un prinsipio ku ta juist hende grandi, hende ku tin malesanan króniko, ku eseinan ta e grupo ku ta kore mas riesgo pa haña malesa mas pisá. Esei a bisa fo'i prinsipio, a keda bis'é, anto ainda ta bis'é, señor Rafaela. Ke mi mi no ta, mi kier a korigí, paso no ta kuadra ku awor di repente nos ta bisa ku nan ta vulnerabel. That's not the case. Ke mi mi ta kere e ta bon pa nos korigí e parti ei, paso si no ta duna informashon inkorekto. Señor Kleinmoedig. Manera nos a indiká denter di e protokolnan ku nos ta definiendo huntu ku Departamento di Maneho di nos ministerio i ku GMN i nan nos ta definí tur e medidanan di prekoushon ku ta nesesario pa bo tuma promé ku bo hasi apertura di skol, teniendo kuenta ku tantu alumno pero tambe personal. Pues nos tambe naturalmente ta tende, nos ta wòrdu konsehá dor di diferente eksperto, tantu di enseñansa komo di otro sektornan. Tur esakinan lo wòrdu akumulá denter di e GMN. Anto bo tin ku mira ku nos tin un checklist ku kada skol tin ku repasá promé ku hasi apertura pa asina garantisá ku kada skol ta safe pa e muchanan pero tambe pa e personal. Pues naturalmente nos ta tene kuenta ku tur e faktornan di riesgo i nos tin un plan awor aki pa atendé ku nan tambe. Danki señor Kleinmoedig. Prome ku nos pasa pa e di dos pregunta di señor Rafaela mi kier por fabor roga bo pa tenele kòrtiku, tene kuenta ku nos tin muchu mas tantu partisipante di media di prensa ku usual pa via di e media digital akinana i nos no ke ta oneerlijk i tampoko pa e kos aki dura demasiado largu. Señor Rafaela por fabor. Mi ta burba hasié kòrtiku. Mi ta bai riba ekonomia. Si bo wak benta di number, mi no tende ta promove benta di number, pero si bo wak nos situacion na Kòrsou, benta di number ta un categoria di mas o menos 700 persona, cu ta un fabrica chikitu. Prome cu a cera kantoornan di number, mi a mira cu tur cos ta bay bon regla, ta tin distancia, etcetera. Mi no ta comprende dicon awor cu ta bay flexibilisa, no mesora tambe ta flexibilisa tambe teniendo na cuenta cu ta trata di 700 persona cu ta sin trabou y cu ami ta considera toch un fabrica chikito e kantoor di number pa motibo cu ta basta hende ta haña trabou. Esey ta mi pregunta. Mi ta lag'é mi sa ta kere ta maharo of ta kende contesté. Danki señor Rafaela. Ta esey ta e cos. Nos no sa cu esey no ta den e topico di awe, pero toch nos ta bay pas'el un rato pa señor Dòkter Izzy Gerstenbluth. Na prome instante mi ta weta si señor Ixene tambe lo kier of no comenta over di djele. Dòkter Izzy Gerstenbluth, por favor. Sí. Señor Rafaela, esey ta juist locual nos a purba di trece dilanti awor ey tambe. Tur hende ta puntra, abo ta focus riba benta di number, Pero asina aki tin hopi mas grupo ku tambe ta puntra dikon nos no, dikon esaya no, etc. Naturalmente, preferiblemente bo ke duna tur hende un chèns, tur hende habri bèk, tur hende bai trabou, tur hende gana nan plaka, of course. Pero p'esei nos ta bolbe pidi, tin un motibu dikon bo tin ku bai paulatinamente, tin un motibu dikon poko poko bo por habri. Bo no por habri tur kos pareu. P'esei nos ta focus Promé riba e nesesidatnan primario di hende. Tur hende mester kome, p'esei supermerkadonan. Bo tin ku tin un dak riba bo kabes, p'esei hardware, etc. Ke men tin un motibu dikon ta bou e òp di e forma ei. Tin motibunan, señor Rafaela. Anto kumpramentu di number, aunke ta importante pa e trahadornan mes, naturalmente, Pero esei no ta kai den kategoria di nesesidatnan primario ainda. Ke men di nos tin ku traha riba esei, nos tin ku sòru en bèrdat pa tur hende por bai bèk trabou, pa nan haña nan trabou, pa nan por sigui sobrebibí. Eens ku bo. Pero esei mester bai paulatinamente. Anto e motibu ta lokual nos a purba di splika. Mi sa nunde bòrchi ta akinan. E akinan bòrchi, e bòrchi, e kaos ku mi a pinta. Bo no ke e kaos. Bo no ke pa malesanan surpasá bo kapasidat médiko. P'esei mes bo tin ku hasié poko poko. Nos ta bayendo den e direkshon ei ke nos ta pidi pasenshi. Danki Dòkter Gerstenbluth. Mi ta mira bèk na señor Maharu Isenia. Posiblemente tambe lo ke elaborá riba e punto aki, señor Riseña. Danki, señor Figueroa. Den e reunionnan di e team di crisis ya caba, anto ta bon pa mi menciona esaki, anto teniendo cuenta cu loke dokter a caba di trece dilanti, cu ta paulatinamente ta bin ta habri tur e sectornan, ya caba a papia den sector di construccion, ya caba a papia den sector di pieza di auto, ya caba a papia den sector di benta di of reparacion di aparatonan electronico, ya caba a papia di waseret cu dry cleaning, ya caba a papia di snacknan y barnan, ke men snack bar, ya caba a papia tambe di lugarnan di benta di number, ke men ta paulatinamente ta bin ta habri tur esaki basa riba loke dokter a caba di presenta awor ei riba e bòchi, ke men ta dor ku no por habri tur kos pareu ta skohe prioridatnan basa riba loke dokter a caba di bisa riba ta kiko ta nesesario, anto tiki tiki bo ta bini na habri e otro sektornan. Anto ta bon pa mi para ketu tòg riba un punto tambe, pasobra e ta konta tantu pa e restorant komo e tròki pan, tur kos ta keda vigente otro, esta distansia sosial físiko, e parti di reglanan di higiena, pero tambe plachi di dia. Ke men di, ora bo ta bai e restorant, si bo ta skohe pa bai hasi bo bestelling, sea via di telefòn òf via di website òf kualke otro manera ku ta online, loke bo tin ku hasi ta kòrda tene kuenta ku bo tin bo plachi di dia por kore riba e dia ei, si no bo no por sali bai. Ta p'esei e opshon di e restorantnan por hasi entrega ta keda vigente tambe, pasobra si bo no por sali bai e dia, e ora ei te restorant ta bini seka bo, pero mesun kos ta konta tambe ke troki pan. Danki. Danki señor Isenia y p'e siguiente pregunta nos ta bay pa señor Rick Hart. Rick, ben je er nog? Ja, bon dia, bon tardi, bon Um, ik heb een vraag voor de heer Gerstenbloed en Kleinmoedig. Um, in uw uiteenzetting, meneer Gerstenbloed, had u het over het besmettingsgevaar van kinderen. Dat is nihil, nauwelijks. En mijn vraag is, waarom gaan scholen dan toch over twee of over drie weken pas open? En als ze dan open gaan, wordt er dan ook die social distancing in acht genomen? Moet er tussen tafels bijvoorbeeld anderhalve meter komen? Danki Rick. E siguiente e ora mi ta pasa e palabra pa Dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter? Ja, meneer Hart, goedemiddag. Dank, dankjewel voor de vraag. Ik ga er alleen maar heel kort iets over zeggen, want ik denk dat de heer Kleinmoedig dat verder beter kan beantwoorden. Waar het om gaat is, ja, de risico is klein, daarom dat we op focussen om juist voor hun de scholen open te maken, ook voor andere redenen. Omdat we weten dat juist de kleinere kinderen hoe moeilijk dat is om hun de hele tijd thuis te houden en bezig te houden. Als er ook ouders zijn die ook bezig moeten zijn, die ook hun werk vanuit huis proberen te doen. Dat is niet zo makkelijk als je ook kleine kinderen die juist meer aandacht van jou vragen. Dus om alle redenen, zeker om gezondheidsredenen, dat we weten dat zij de bijdrage aan verspreiding van de ziekte juist heel erg laag is bij de kinderen. Dat de kans dat ze ook heel ziek worden is ook heel erg laag bij kinderen. Daarom kun je juist die kinderen wel naar school laten gaan. Nou, de dienst onderwijs is daar ook van doordrongen. Juist om te zorgen dat ze het goed kunnen plannen, dat ze kunnen zorgen, als wij blijven hameren op hygiënemaatregelen, et cetera, dat zij ook beter kunnen zorgen dat dat in plaats kan zijn op die scholen. Daar hebben ze dus nu wel even die paar weken nodig, waarom het niet, en net als u, ik heb ook liever dat het morgen van start gaat, dat heeft de dienst onderwijs ook natuurlijk, maar er moeten nog een paar dingen gebeuren om te garanderen dat dat op een verantwoorde manier kan. Meneer Kleinmoedig kan er misschien beter op ingaan. Señor Kleinmoedig, sí, por favor. Kort, inderdaad, ja, de nodige maatregelen worden getroffen. En we hebben inderdaad expliciet aangegeven dat het belangrijk is dat we de tijd nemen. En dat hebben we in overleg met de schoolbesturen besproken. Dus we hebben tijd om het een en ander te organiseren. Om te kunnen garanderen dat als we eenmaal open gaan, dan is het in orde. Dan is het helemaal oké. Dus ik snap inderdaad dat er zeg maar, bepaalde zorgen zijn in dat kader. Maar we zullen hier rekening mee houden bij de opening van de scholen. En het wordt natuurlijk ook verder uitgewerkt in het protocol opening scholen. En dan zowel zeg maar, voor het primair, secundair en onderwijs en het secundair, ja, primair voortgezet onderwijs en het secundair beroepsonderwijs. Dus ja, we gaan rekening houden met social distancing. En overigens, we gaan ook heel veel nadruk leggen op lessen in dat kader om de kinderen en van kleins af aan bewust te maken van het belang van social distancing. Dus dat is ook deel van het hele traject. Danki, señor Kleinmoedig. Rick, jouw tweede vraag. Ja, meneer Gerstenbluth, de tweede groep medici die komt. Wanneer komt die precies? Komt die ook weer uit de Verenigde Staten? En communicatie bij betracht, een andere strategie met communiceren met deze mensen? Kan je nogmaals de laatste gedeelte van jouw tweede vraag eventjes nog herhalen, alstublieft? Jazeker, en wat langzamer neem ik aan. Ik wil graag van de heer Gerstenbluth weten wanneer de volgende groep medici komt en of die ook weer uit de Verenigde Staten komt en wordt daar ook een andere strategie bij toegepast? Dat is natuurlijk enorm fout gegaan. Dank, Rick. Dokter Gerstenbluth, bijvoorbeeld. Dokter Gerstenbluth. Ja, dankjewel, meneer Hart, voor de vraag. Ja, inderdaad. Ik kan u niet de precieze datum geven, maar als ik het goed heb, maar hou me te goede, want ik heb de precieze datum niet in mijn kop. Maar volgens mij zou inderdaad in de week van 4 mei zou weer een groep komen. En ja, en laat me even dat uitleggen. Het zal vanuit dezelfde club zijn die dat heeft georganiseerd. Je moet rekening houden met het feit dat er een schaarste is aan adequate personeel die dit werk kan komen doen. Het is niet zo dat we het openlijk voor het kiezen hebben, nou, we nemen die club of we nemen zusclub of we nemen zo'n club. Je moet dat organiseren en je moet zorgen dat de mensen met de expertise die je nodig hebt inderdaad op dit eiland kunnen. Dus degene waarbij je het snelst mee kunnen doen, is diezelfde club. En ja, we moeten lering trekken van wat we gedaan hebben en de regels zullen aangescherpt worden. Zij snappen dat zelf ook wel, tenminste in ieder geval de groep die, zeg maar, de medische uitzendbureau die dat heeft geregeld, die begrijpt heel erg goed wat er fout is gegaan en dat het goed fout is gegaan. En wij stellen de regels scherper vast. Wij zullen zelf de mensen ook anders opvangen en duidelijk maken wat er aan de hand is op ons eigen eiland. Dat we graag willen en blij zijn dat ze komen helpen, maar dat er regels zijn. En dat we ons daar allemaal aan moeten houden. En als we dat doen, dan bereiken we wat we willen. En dus het zal niet gaan zoals het de vorige keer is gegaan. Dat kan ik u wel vertellen. Dank u wel voor de vraag. Dank u, dokter Izzy Gerstenbluth. De siguiente pregunta, Martin Schakel. Martin? Bon dia, bon tardi en Feliz Koningsdag allereerst. Eerste vraag is voor meneer Gerstenbluth. Dokter Gerstenbluth, toen de shelter at home werd afgekondigd 4 weken geleden, zou dat zijn voor een periode van 2 weken, want dat is de incubatietijd. En om zeker te zijn is het er nog een keer 2 weken verlengd, want de incubatietijd zou, just to be sure, 2 keer 2 weken zouden we nemen. En dan zouden we oké zijn. If we get through this, we will be alright. Dan hebben we alles in place en dan kunnen we weer gaan versoepelen. Is de shelter at home nu officieel afgelopen, als we dat zo zwart-wit kunnen zeggen? En waar staan we nu? Want we hebben 2 keer 2 weken incubatietijd gehad. Ja, hoe groot is het risico dat er nu nog steeds mogelijke besmettingen zijn? Dank je, Maarten. Dokter Izzy Gerstenbluth. Ja. Zie, dokter. Ja, dankjewel, Maarten, voor de scherpe vraagstelling en mij de boel onder de neus wrijven over We'll Be Alright. Dat zal ik ook blijven herhalen als we tenminste doen wat we doen. Je hebt helemaal gelijk. De hoop was inderdaad dat je in ieder geval twee keer de incubatietijd kunt afronden en daarmee overgaan tot het weghalen van die shelter in place. Nou, weghalen weet ik niet of ik dat zo expliciet heb gezegd, maar in ieder geval overgaan tot verdere verslapping van de regels, het liften van de teugels. Dat laatste is wel aan de hand. Dus het laatste is dat we inderdaad bezig zijn steeds meer de maatregelen die getroffen zijn, om dat te laten vieren. We hebben nog niet alles in place om te kunnen meten. En dat is een deel van de reden waarom we dat niet allemaal kunnen doen. Omdat je juist bang bent van die rare tekening die ik gemaakt heb. Of bang, je moet daar rekening mee houden. Je moet zeker weten dat je geen tweede golf intern krijgt als je de teugels helemaal loslaat. En vandaar dat er toch nog eens een keertje een voorzichtiger aanpak is dan in plaats van alles in één keer open te laten gaan. Omdat wat in ieder geval duidelijk is, overal, dat als je te snel open gaat En plotseling dus ook agglomeraties toe gaat staan die er toch zullen plaatsvinden. Want ik wijs je erop, alhoewel we ons best doen, dat er nog, toch nog enkele plekken waarvan wij toe hebben gestaan dat het open gaat. Juist omdat het gaat over primaire levensbehoeftes. Bijvoorbeeld een aantal supermarkten. En u kunt zelf invullen waar het is, want jullie hebben allemaal de ervaring om daar naartoe te gaan. Dus je weet zelf wel waar het redelijk geregeld is en waar het een puinhoop is. En die plekken die zijn er. En omdat je daar die agglomeraties krijgt en als je de boel helemaal opengooit en iedereen kan weer elke dag de deur uit en iedereen kan overal naartoe in één klap, dan hebben we mogelijkerwijs dat we hiermee te maken gaan krijgen. En dat moeten we proberen te voorkomen. En dat kunnen we voorkomen en dat kunnen we ook relaxen. En daar zijn we allengs mee bezig. Je hoort het, elke dag komen er meer dingen bij. Dat gaat gewoon door en op den duur, en ik hoop binnenkort, wat ik eerder heb aangekondigd, we gaan wekelijks nu evalueren en zeggen, oké, kan het boel eraf, kan het niet af? Ik hoop dat het er snel aankomt, net zoals jij hoop ik dat. We moeten het stap voor stap blijven doen en ik vraag gewoon weer geduld. Dank u, dokter. Bo di dos pregunta, Martin? Ja, kunt u wat meer in detail treden, dokter Gerstenbluth, over de timeline van versoepeling? In wat voor volgorde gaan die dingen? Wanneer worden bijvoorbeeld de bouwbedrijven weer versoepeld? Waar zit dat ergens in de tijdlijn? Wanneer gaat de plaatje di dia eraf? Want dat moet op een gegeven moment als bepaalde sectoren weer aan het werk gaan en bepaalde scholen weer open gaan. Kunt u wat meer details geven over de tijdlijn, hoe we dat zien? Dank u, Martin. De weken. Dokter Gerstenbluth? Ja, dat is een zwaar terechte vraag. We hebben het er met elkaar over gehad, ook om duidelijk te zijn, en dat is ook waarom jij dat vraagt, dat mensen een perspectief hebben, in ieder geval een soort toekomst hebben, een beeld van wat zijn de plannen, hoe zal het in vervolg gaan. Daar zijn we mee bezig om dat in elkaar te zetten, dus ik wil daar niet al te veel vooruit op lopen. Ik begrijp de behoefte, ik hoop dat we voor mijn part morgen of overmorgen erop terug gaan komen om een duidelijk perspectief te geven, net wat jij vraagt. Wanneer komt wat, wanneer gaan we wat doen, wat zijn de volgende stappen, zodat iedereen daar een duidelijker en helderder beeld over heeft. En dat moet, ik ben het met je eens, dat moet. Dat gaan we dan ook wel doen. Om een beetje specifieker te zijn over de bouwsector, nou dat is een van de sectoren waar we, als ik het goed heb, en ik kijk even naar, als het goed is, is dat deze week aan de orde dat we daarover iets gaan aankondigen. En zo zal die versoepeling doorgaan. En met jou, we richten ons op om zo spoedig mogelijk de boel zo open te krijgen als maar kan. Ik heb wel de behoefte te herhalen. Sommige dingen zullen niet kunnen. Mass gatherings kan niet. We moeten dat in de gaten houden, want dat zijn juist de plekken waarbij minder symptomatici, et cetera, de boel kunnen gaan juist aanwakkeren. Je ziet dat in voetbalwedstrijden in Italië waar het allemaal niet begonnen is en dat soort grapjes. Dus mass gatherings blijft een onderdeel van je backbone, van je strategie, als mede ook zorg dragen voor degenen die meer vatbaar zijn voor ernstige aandoeningen. Dat is de backbone samen met social distancing en hygiënemaatregelen. Dus dat zal blijven en dat in het achterhoofd houdende, dat zal ook de guideline zijn voor het toelaten van meer en meer dingen. En ja, dat relaxen van de plaatje di number, dat komt aan de, dat zal ook wel komen. Je hebt gelijk, dat kan niet tot in het blauwe hineins duren. Dat weten we allemaal. Maar voor zolang we stapvoetsgewijs moeten gaan, moet het ook maatregelen zijn die je ook kunt handhaven als organisatie. Dus dan kijken we ook naar de andere de zusterorganisaties die daarmee belast zijn. Want anders wordt het een free-for-all binnen no time en dan is dat voorzichtige stap voor stap aanpak, waarvan ik erachter blijf bestaan voor al deze redenen die ik heb genoemd. Dan valt dat weg. En dan, als er dan iets komt en een uitbraak komt, omdat je dat had kunnen voorkomen, dan kunt u ermee voor aankijken. Dus dat is de reden waarom we dat toch wel stapvoets gaan doen. En je krijgt deze week nog een overzicht met een perspectief van wanneer welke maatregelen opgelost zullen worden. Dank u, dokter. E siguiente pregunta nos ta habri konekshon ku Melissa Hayer. Melissa, bo tin? Si, mi tin un pregunta pa señor Kleinmoedig. Di un informashon ku mi no a tende. Anto, esei ta MBO, eindexamenklas MBO. Nan tabata ta den stage pa eindexamen, stage para. Dia 18 mei tin algu ta kuminsá pa nan, kiko ta bira? Danki, Melissa, pa e pregunta. Señor Kleinmoedig? Si, danki pa e pregunta. Mi ta Ripití e parti di SBO, mi a menshoné por ta e no a sali duidelijk. E secundair beroepsonderwijs, e gruponan ei ta un grupo tambe importante ku mester kana i terminá nan trayekto. Sí, nan tambe ta inisiá diesocho di mei, ya kaba Ministerio i skolnan ta hasiendo preparashonnan nesesario pa e grupo spesífiko ki terminá. Jefrou a menshoná algu en partikular di e grupo ki ku nan tabata na stage i esei a wòrdu onderbroken. Konsiderando esei mes tabata importante pa nos ta deliberá i definí kon nan ta bai terminá nan deel kwalifikasiesnan ku falta di moda ku nan por terminá i haña diploma dominando e kompetenshanan nesesario. Pues sí, nos ta preparando ku nan, nos ta den deliberashon tantu ekspertonan den ministerio komo kabesnan di skol enkargá ku SBO i tambe nan lo start diesocho di mei ku mira ku e meta pa nan tambe terminá loke tin pará definí den nan eksamen onderwijs en examenregeling. Danki pa e pregunta pa nos por aklará esei sí. Danki señor Kleinmoedig y pa e sigui Melissa sí bo siguiente pregunta. Mi siguiente pregunta ta pa señor Gerstenbluth. Señor Gerstenbluth ta bisa cu berdad muchanan no ta bira malo pero cu nan ta portador di e virus. Den caso cu habri scol no a tene cuenta cu por ta por sali mucha cu ta sali for dje ambiente di pocket ey anto cu tin e virus ey anto con ta maneha esey pasobra lo por duna un otro colega di dje anto cu lo por hiba esaki cas. Danki Melitza. Dòkter Gerstenbluth? Sí, danki pa e pregunta. Mi a bisa dos kos, Melissa. Mi a bisa ku pa unu e muchanan no ta bira hopi malu, anto si ya kaba na bira malu nan no ta severo. I dos, estudionan a mustra ku nan aporte na e pa plama e virus ta hopi abou. Esei ta studionan na IJsland, studionan na Hulanda tambe, ku e e aandeel di e e pa plama e virus seka muchanan ta kasi nihil. Ke men juist nan no ta plama. Nan mi bis'é di e forma ei, por ta ta mas duidelijk. Muchanan kasi no ta plama e virus, pa un manera of otro. Ke men ini no ta no tin hopi malesa, i si tin malesa e ta hopi leve i nan no ta plama e virus. E pa plama ta otro hende, hende grandi, nos ta plama, muchanan no. Danki. Spera esei ta duidelijk. Danki Dòkter Gerstenbluth. I pa e siguiente pregunta nos ta bai hasi pase e ora ei pa señor Anthony Pieter. Señor Pieter, bo tin nanan? Sí, mi tin. Danki. Mi tin un pregunta pa, dos pregunta pa meneer Kleinmoedig. Señor Kleinmoedig, ke habri òf ta bai habri skor preeskolar pa kuater di mei? Pero di otro un banda mi ta sinti hopi serka hopi mayornan, principalmente reaccionnan cu bo ta mira riba Facebook esey no, cu mientras cu no tin un claridad, un cos un tiki mas strak, hopi mayor lo no expone, lo no ke expone nan yunan na e peliger aki, laga nos yama e peliger. Ki ta meneer Kleinmoedig su opinion riba esey? Señor Kleinmoedig, por favor. Akinan lo mi pidi Dòkter Izzy pa kompletá mi kontesta, pero Dòkter Izzy kabi indiká ku e peliger ta mínimo. Konsiderando esei, apesar di esei tambe, ta tuma medida pa kuida tur esnan ku ta mará, ku ta ligá na un preeskolar. Pues nos ta preparando esei, manera mi a indiká anteriormente tambe, e Protocolnan y checklist cu nos ta prepara pa asina garantisa e cuido denter di scolnan ta conta tambe pa preescolar. Kemi nos ta discuti esey ampliamente cu e dokternan awor y den crisis team, pues pueblo por confia cu ta haci e precaucion necesario di modo cu e mucha ta safe. Sin embargo, si un mayor tin miedo pa trece su yu, nos no ta hende pa obliga nan. Pero sí nos ke garantisá ku e kuido nesesario i e prekoushon nesesario ta keda tumá. Danki, señor Kleinmoedig. Señor Pieter, ta e último pregunta pa awe tardi. Señor Pieter, por favor. Tin mi di dos pregunta tambe pa señor Kleinmoedig. Señor Kleinmoedig, mi ta puntra mi mes si tin sentido pa reanudá skol, sobrá di skol despues di tempu. Dikon? Pasobra si bo si bo konta e kandidat di dianan i simannan ku ta falta, Ta práktikamente dos luna ta falta anto normalmente skol lo sera, ok. Mi ta puntra mi si tin sentido pa hasiele òf e intenshon ta pa kòrta un tiki den vakansi, den vakansi grandi, anto pa catch up ku e dianan ku a bai pèrdí. Danki señor Pieter. E pregunta aki naturalmente señor Kleinmoedig. Señor Kleinmoedig. Sentido, sentido tin semper pa bo por guia tantu e mucha riba e nivel social emocional, pero tambe traha i mitigá riesgo ku el a kai hopi atras. Milager bo por hasi den dos luna, manera mi a indiká. Sinembargo, ta importante pa korektamente bo prepará e mucha, bo keda forma e mucha, ku bo no ta yaba ku un retraso enorme ku nos no por akapará. Bèrdat, dos, twee derde deel, un dos tersera parti di e aña eskolar aki ta tras e lomba, nos tin un bon bista di unda e muchanan ta pará. Otro banda, si no tin riesgo, nos por kuminsá ku skol. Si e medidanan nesesario keda tumá, pa kua, via di kua, nos ke tuma tempu prepará bon, anto ora bo ta prepará, anto bo ta kuminsá ku skol. Nos ta haña hopi yamada di tantu mayornan, nos ta haña hopi yamada di maestronan ku ke kuminsá pa kaba. Anto nos punto tabata, na e momento ku ta safe pa kuminsá, gobièrnu ta duna oké pa kuminsá. Anto e Señal ei a bini, basá riba e señal ei, nos ta hasi e preparashonnan nesesario di modo ku nos por kuminsá tiki tiki, di modo ku nos ta sigui sirbi nos hóbennan den enseñansa. Danki señor Kleinmoeder. Di e forma aki nos ta yega en realidat na final di nos rueda di prensa, pero promé ku nos klausurá nos ke pasa palabra pa un último bia atrobe pa señor Mahar Wiseña, direktor di Direktorado di Komunikashon i Informashon di Gobièrnu di Kòrsou. Señor Wiseña. Danki, señor Figaroa. Mi ke tòg trese algun aklarashon chikitu mas. Tiene ta puntra, por ehèmpel, si por kumpra blòki, etsetera, kesei tambe. Si resultá ku un hardware ta bende blòki natural, e ora bo por kumpra e blòki na e hardware store. Esei ta nifiká ku si e ta hasi e entrega na kas e kabó, òf ku abo mes ta bai ku un trùk, bo ta pasa via di drive-thru, bo ta kumpra bo blòkinan. Ke men tur eseinan ta posibel. Pa loke ta trata e parti di restorant, tiende ta rekomendá bisando bo sa ta bon tòg pa trese palabra di take out na na sorry take out na outo. Ke men ku otro palabra, restorantnan tin dos opshon pa duna servisio. E ta konta tambe pa trùk i pan. Sea ta hasi entrega na kas òf na kualke otro lokashon, esei ta opshon number uno. E di dos opshon ta ku e hende, e kliente, ta bai na e restorant òf e ta bai na e trùk i pan, e ta sinta den su outo, anda e ta warda e entrega tuma lugá na su outo. Natural, p'esei por tuma lugá, bo tin ku hasi bo bestelling via di telefòn òf via di WhatsApp òf via di un wèpsait. Ora bo haña bo konfirmashon, bo ta bai anto bo ta bai buska bo kuminda. Ke men ku otro palabra, sea bo ta yam'é take out na outo òf na ingles nan ta yam'é curbside tambe, na ingles tambe nan sa yam'é curbside pick up, òf den e kaso aki na papiamentu masha fásil, yega, parker bo outo, keda den bo outo, anto laga nan bin hasi entrega na bo outo. Esei nan ta e punto ku e para ketu riba dje. Pa loke ta trata, si tambe bin un pregunta, si den hardwarenan tin Tin diferente restaurant etcetera of bar ta tuma lugar. Anto laga nos haci un cos hopi cla akinan. Pa e hardware nan boso tin hardware cu tambe ta bende aparato electronico of ta bende meubels. Meubels cu electronico no ta permiti pa bende den e hardware stores nan. Pero mescos ta conta tambe pa restaurantnan. Si nos ta pone regla pa restaurantnan caminda cu bo tin cu sea haci entrega na cas of hende por haci e curbside pick-up esta hende ta sinta den auto warda e entrega tuma lugar na auto, mesun cos ta conta tambe pa cualke un restaurant cu ta sea den un hardware store of den cualke un otro establecimento pasobra e reglanan ta conta pa tur hende Mesun kos. Por fabor laga nos mantene nos mes den e reglanan di manera ku nos ta hasi e transishon di habri i suavisá nos medidanan unu muchu mas fásil. Danki señor Figueroa. Danki señor Maharu Isenia i danki tambe na dòkter Izzy Gerstenbluth, nos epidemiólogo, pero tambe danki na señor Walimir Kleinmoedig, kende ta e direktor di e sektor di enseñansa i siensia, pa e informashonnan kompartí ku nos awe meinta. Tambe mi ke duna danki na tur e medionan di prensa ku tabata t'ei presente di forma virtual ku nos awe. Finalisando mi ta bisa un bia mas, si bo ta mira ku tin hende ta aglomerá durante di e periodo aki lokual ku no ta permití, por fabor yama nuebe diesshete, nuebe diesshete. Polis lo akudí i atendé nan rápidamente. Si bo tin problema pa manda un mensahe di teksto, Manda nos, yama nos na 93 20. Durante di e yamada aki, nan lo skucha kiko presis ta bo ta bo preokupashon i nan lo pone bo den e direkshon korekto. Tambe sigui nos atraves di nos página di web www.gobiernu.cw i tambe Facebook página Gobièrnu di Kòrsou kaminda bo ta keda risibí informashonnan updated na e momento ku esakinan wòrdu hasi available. Pero suskribí tambe na nos plataforma di WhatsApp ku ta sinku seis kuater sero kuater kuater sero kaminda lo bo sigui haña tur informashonnan ku ta updated na e momento ku esakinan wòrdu hasi disponibel pero bo por hasi tambe bo preguntanan relashoná ku lokual ku ta tumando lugá relashoná ku Covid diesnuebe durante di e periodo aki. Mi ke duna bosan tur danki pa a kana ku nos awe tardi durante di e rueda di prensa aki i invita boso kada un pa tei atrobe mañana Dios ke mitar di 12 di mehinta. Pasa un bon atardi.